Nagtapok na po sila. Human sa nagbuntagay nga ulan mga idol. Ang panganod idol, nagtapok na po. So, nagpasabot na siya idol nga doon na pa'y kusog nga ulan. Karong adlaw. Adlaw karon nga Biyernes, December 5, 2005. O tanawan niyo idol. Ang panganod nagtapok o timailhan na siya idol nga doon na pa'y kusog nga ulan karong adlaw. Makita na to idol nga mga panganod nagtapok, nagpaduol sa Mount Apo. Nagtapok na siya idol tungod kay ang hangin sa ibabaw kusog. So nibanda siya sa bukid sa Mount Apo, pinakataas nga bukid sa Mindanao. Ang Mount Apo maunang ang iyang panganod idol, inana ang iyang formasyon. Pakita na to idol nga parte naghana idol sa panganod. So posible karong adlaw idol mupadayon ng ulan. Salamat sa pagtanaw sa video. God bless sa soul mga idol.